Herkese merhaba, ben Ayşenur. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte ağızda dağılan tarçınlı kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz şöyle: 4 su bardağı un, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı tarçın, yarım çay bardağı sıvı yağımız, 1 su bardağı iri çekilmiş cevizimiz, 1 adet yumurtamız, yarım su bardağı buğday nişastamız ve 125 gram tereyağı, 125 gram margarinimiz. Ben karıştırınca çok güzel olduğunu düşünüyorum. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar. Öncelikle unumuza kuru malzemelerimizi ekliyoruz. Nişastamızı, kabartma tozumuzu, vanilimizi, tarçınımızı ekleyip karıştırıyoruz. Sonra sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Sıvı yağımızı, yumurtamızı, oda sıcaklığında olan tereyağımızı ve margarinimizi ekleyip elimizle karıştırıyoruz. Malzemelerin iç içe geçecek şekilde yaklaşık 5-6 dakika boyunca yoğurdum. Şimdi iri çekilmiş cevizimi ilave ediyorum. Hamurumu iyi bir şekilde yoğurdum ve tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şimdi minik lokmalıklar halinde hamuruma şekil veriyorum. Kurabiyelerimi 180 derecede önceden ısıttığım fırında 30 dakika boyunca pişirdim. 15 dakika boyunca biraz soğumalarını bekledim. Şimdi 1 su bardağı pudra şekerini geniş bir kaba içerisine alıyorum. Kurabiyelerimi her yönüne gelecek şekilde pudra şekerine batırıp servis tabağına alıyorum. Tarçınlı kurabiyelerimiz servise hazır. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.